Sorkari job o transfer wngmani abo jotono sai mano, education department wngthung eba mungsa department phano wngthung, jora jora o sorkari job khlainai rokno transfer khlaibo tangbedekni bwkhaktwino. Aboni uklogo keboni yak kwrwi. Phiyaba a kokrokno gosiwi naharmanya wngwi tongkha Anando Bazar Jibon Tripura kuchuk rwngnokni rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song. Tabuk khe rwngnokni rwng phwrwngnaino transfer khlaimanino kitingwi tala khachigwi Dharmanagar Kailashaharni lahar kotho mwthaklaikha a rwngnokni rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song. A patimungni koktwma manwi phaiwi sokpaikha rwngnokni SMC committee ni chairman, SMC committee ni kwcham chairman tei amchaini naikolnai bodolni adongrok. O patimung thaibo thangwi rwng swrwngnairok lama kasowi tongmani abono rosawi rwkha, aboni ulo rwngnokni tala khulogwi rwnani bagwi sakha. Phiyaba a kokrokno gosiwi naharwi manya wngwi tongkha rwng swrwngnairok. Rwng swrwngnairokni sanlaimung wngkha rwng phwrwngnai Brojolal Nathno transfer khlaiwi man glak hwnwi. Aboni bisingo satung tungmani bagwi sakrok hamya wngmanibo nukjakha rwng swrwngnairokno. Logi logino rwng swrwngnairokno Dharmanagar hangkor sakham nogo twlangwi thangjakha. A rwngnokni SMC committee ni kwcham chairman ni phaisingo rwng swrwngnairokno buto khlaio hwnwi koksil samung tongo. Phiyaba kokthum thumnairokni bwskango SMC committee ni kwcham chairman sakha, rwng swrwngnairokno bujirwi lama kasomanino rosanani bagwi phaimani borok. Tei borok kok khwnayani bagwino SMC committee ni kwcham chairman rwng swrwngnairokno kisa khorang kotor bai khe kok sanani nangkha hwnwi sakha bo. আপনাদের যে অভিযোগ আপনারা বলছেন, এরকম কোনো কিছু নয়, এবং আশা করি আপনাদের আর অসুস্থ ছাত্রীরা সরাসরি আপনার বিরুদ্ধে বলছেন। বলছি, এখানে শুধু তো আমি ছিলাম না, এখানে এসএমসি চেয়ারম্যান, এদিকে আসুন, দেবাশিস ওনার নামও বলেছেন। বলছি, এবং এলাকার সবাই আমরা শুনে গিয়েছি। যাওয়ার পর তাদেরকে, এবং আইএস সাহেবও ছিলেন, তাদেরকে বলে বুঝে এখান থেকে আমরা স্কুলে নিয়ে গেছি। এই যে আধা ঘন্টা সময় ওরা রাস্তায় ছিল, যাওয়ার পর এক এক করে সেন্সলেস হওয়া শুরু হয়েছে। তারপর যাওয়ার পর স্কুলের যে গেটটা আছে, গেটটা, গ্রিলটা তালা মারা ছিল। আমরা ওনাদের এটাই বলেছি, ছাত্রছাত্রীদের সব আমাদের গ্রামে। আমি প্রাক্তন এসএমসি চেয়ারম্যান ছিলাম, ঠিক আছে, তো প্রাক্তনের তো কোনো নয়, উনি আমার বাড়িতে গিয়েছেন, উনি আমাকে বলেছেন যে আমার জন্য সঙ্গে আমি গিয়েছি। গিয়ে তাদেরকে একটাই আমাদের উদ্দেশ্য ছিল ছায়াতে নিয়ে আসা, রাস্তার অবরোধটা বন্ধ করা। তারা তো সরাসরি অভিযোগ করছে আপনাদের উপর। শুনুন, সরাসরি আপনাদের উপর অভিযোগ করছে। কে করেছে বা কে করেনি, সেটা তদন্তের বিষয় আছে। O patimungno kitingwi damsa romwi Dharmanagar Kailashaharni lahar koto mwthakjak tongmanirok nukjakha. Bureau Report, Kok Khorang.